Moien alleguer a wëllkomm zréck hei op mengem Channel. Also ech hat dësen Donneschden, wéi der vläit gesinn hutt op mengem Instagram respektiv Snapchat, mer eppes bestallt fir ze iessen. Mega extra, wow, d'Jenny huet eppes bestallt fir ze iessen. An et war mol eng Kéier kee Sushi, mee ech hu mer eppes bestallt bei superfoods.lu. Ech wollt dat mol testen, fir mech an natierlech och fir äerch. Ech hunn dat duerch Zoufall op Instagram mol eng Kéier déi Deeg entdeckt an vue dass ech Mëttwochowend absolut keng Loscht hat a vill ze frett war fir mer virzekachen, hunn ech mer geduecht, ok, Mëss de dat muer de Moien um Büro, dann bestells de dat schnell iwwert hire Site an da kucks de mol wéi dat schmaacht. Dat hunn ech dunn och gemaach an zwar kann een do bestellen, wann ech mech net ieren, tëscht véierel op 8 an hallwer 10 oder hallwer 11, ech muss dat nach eng Kéier kucken, dat gesi mer herno. An voilà, da kritt een et ebe fir d'Mëttegiesse geliwwert an se hunn super super lecker Saachen. Dat ass näischt wéi Fit-Taste, wou ee muss am Viraus bestellen an da réischt spéider kritt. Mee dat heiten, dat kritt ee carrément den Dag selwer. Et ass frësch gekacht. Et huet ee souguer d'Makronährwäerter, also d'Nährwäerter vum Iessen derbäi, wat alles dran ass. Dass déi meescht Saache si gluten a laktosefräi, wat am Fong perfekt ass. A voilà, dat Ganzt heescht eebe superfoods.lu, sou heescht och de Site. A wéi dat alles geet a wat ech mer bestallt hunn, dat weisen ech Äech elo. Fir unzefänke gi mer dann natierlech op de Site www.superfoods.lu an da gesi mer och direkt, dat ech mech geiert hunn, an zwar dass et vun hallwer 9 bis véierel op 10 ass an net véierel op 8 bis hallwer 9 oder hallwer 10, an dat vu méindes bis freides an natierlech ass d'Livraison op de Büro fir näischt. Uewen um Site kënne mer dann natierlech och bei d'Menüer goen, an zwar Dishes. Ech hunn et elo op Englesch gestallt, kann een awer och op Franséisch astellen, de Site. An da gesi mer direkt schonn hei puer lecker Saache mat Saumon, mat Brokkoli, awer och mat Poulet, wéi zum Beispill de Sudelpesto Chicken, deen ech haut fir Äerch wäert probéieren an Äerch soe wéi dat Ganzt da schmaacht. Dann hu mer och e puer méi schaarf Saache, Captain Spice, An wéi gesot, dann iwwerall gesäit een och ëmmer d'Närwäerter derbäi, wat vu wat dran ass, Proteinne, Fetter an Kuelenhydraten. An si hunn awer och e puer Bréidecher, zum Beispill Super Lenterloaf mat Meatballs oder mat Poulet dran oder mat Pesto, dat probéieren ech och emol. An natierlech och Desserten. Da géing ech virschloen, klicke mer einfach mol hei eppes un, wéi zum Beispill de Sudelpesto Chicken, deen ech mer geholl hunn. Oder bestallt hunn. Do gesitt der eng Kéier genau wéi vill Laktos dran ass an ob et glutefräi ass oder net. Ënnendrënner gesitt der och nach eng Kéier d'Zutaten, eng Kéier op Englesch, mee awer och eng Kéier op Franséisch. An dann, wéi ech och scho sot, gesitt der och nach eng Kéier ganz genau wat dran ass, wéi vill Kalorien, wéi vill Fetter a wéi eng Fetter, Kuelenhydraten, Ballaststoffer, Zocker an Proteinnen. An natierlech och ënnendrënner beschriwwen, wéi vill der nach am Stock si fir deen Dag. Ganz ënne gesitt der dann eng Kéier d'Supplémenten, wou der kënnt huelen, wéi zum Beispill Geméis, Parmesan, Tzatziki, bësse Garlic Potatoes, déi hunn ech zum Beispill geholl, fir dee Präis eigentlech ganz ok, Quinoa, nach e puer extra Sudels, Supersauce, Meatballs, Meatless Balls am Fong, Chili ouni Carnet, voilà, e bëssen Moschtert an dann einfach äre Supplément, add to basket a schonn ass et do. Ech hu mer geduecht ech maachen dat Ganzt och elo hei einfach virun der Kamera fir äerch e live Feedback ze ginn an eng live Reaction. Ech sinn déck gespaant wéi et schmaacht. Mee déi Minutten op de Mikrowellen déi dauere mer vill ze laang. Wie kennt dat? Also riche mécht et scho mol mega geil no Pesto. Ech maache mer dat mol. Mol als éischt halt déi Gromper, déi hunn ech mer jo derbäi bestallt, fir och e bësse meng Kuelenhydraten ze hunn. Et ass sauwaarm. Mmh. Oh, geil. Mmh. Jo, ass richteg lecker. Dat ass esou eng Garlic Potato. Also mat e bësse Knuewelek. Doduerch dass déi Pesto Sudels drënner sinn, also déi Pesto Zucchini Nuddelen, mega lecker am Goût. Bon, Brokkoli ass elo am Generellen net méi sou menges. Ech mengen déi wou mech kennen wësse firwat. Sou, ech probéieren elo mol de Poulet, deen ass iergendwéi mat Chiasamen an iergendwelch esou aner Kären geseasoned, soen ech mol. Richt scho mol richteg lecker, mee ech mengen dat ass och wéinst dem Pesto. Mmh, lecker. Mmh. Also de Poulet deen ass richteg gutt zaart, och guer net dréchen. Duerch déi Kären Würzung, soen ech mol, Seasoning ass se wierklech super lecker ginn. Ech probéieren awer elo och mol nach den Brokkoli, wann dee mech kann iwwerzeegen. Ech mengen dann ass de Plat gerett, well Brokkoli ass wéi gesot net menges méi säit enger längerer Zäit, wann een iwwer de Joer muss nëmme Poulet Brokkoli iessen. Mee egal, ech ginn der Saach eng Chance. Mmh. Mhm. Brokkoli och saulecker. Deen ass och net sou haart an sou matscheg am Fong wéi een et soss gewinnt ass vu Brokkoli. Wierklech gutt knackeg. Sou, elo probéieren ech awer mol déi Sudels hei drënner. Also do ass richteg vill Pesto drop. Muss een och gär hunn, ech hunn et mega gär. Ech hu lo kee Parmesan drop gemaach, well normalerweis maan ech bei mäi Pesto ëmmer nach Parmesan drop, mee ech wëll de Goût lo net verfälschen, dowéinst schmaachen ech einfach lo mol. Mmh. Mmh. Richteg gutt. Deen ass wierklech gutt, dee Pesto. Richteg lecker. Ech mengen deen ass esouguer hausgemaach. Also besser geet et net. Sou, ech iesse lo mol. Maacht dir wat dir wëllt. Ech hunn Honger. A bis herno. Voilà, wéi der gesinn hutt, hunn se eng mega grouss Auswahl un Iessen, Haaptplaten, mee awer och genre Entréeën oder mol sou Sandwichen, respektiv och Desserten. Déi testen ech och elo eng Kéier demnächst. An voilà, mäin Sudel Pesto Chicken mat menger Gromper war mega lecker an ech si mer sécher, ech wäert nach 100 pro weider do bestellen, wann ech erëm ze faul si fir ze kachen, well ech fanne fir dee Präis ass et wierklech net ze vill. Dat ass wéi en normale Menu du jour, wann een an d'Kantin geet bei der Aarbecht oder sou, oder wann ee soss an de Restaurant geet, dann huet een och an der Mëttesstonn fir 10, 20 Euro. Also fannen ech dat wierklech tiptop. Et muss ee kee Shipping bezuelen, et ass frësch a bei mir huet et elo zum Beispill super geklappt. Ech hat et um pünktlech 12 Auer bei mir um INS an wierklech perfekt, ech konnt mat Paypal bezuelen an voilà, dat heescht ech hunn net nach missen do bei eis an der Receptioun mat Suen hantéieren. Wierklech super an ech kann ech äerch, ech kann äerch et nëmmen uroden, wann der elo eng Kéier keng Loscht hutt eppes ze kachen oder emol keng Loscht hutt schnell eriwwer bei den Chines op den All you can eat Buffet ze goen, wou déi meescht Saache frittéiert sinn. A wann der e bësse méi liicht wëllt eben iessen, kann ech iech dat absolut recommandéieren. Et funktionéiert super, d'Iessen ass tiptop, dat ass eng gutt Qualitéit. An jo, méi gëtt et dozou eigentlech net ze soen. Wann der Froen dozou hutt oder soss iergendwelch Froen bezüglech der Ernärung, kënnt der mer ganz gäre schreiwen. Wann der elo net wësst, wéi der sollt iessen, wann der vläit e bësse wëllt ofhuelen oder vläit wëllt opbauen, Schreift mer roueg, dann hëllefen ech Äerch ganz gäre weider. Fir de Rescht wënschen ech Äerch nach e schéine Weekend an respektiv e schéinen Ufank vun nächster Woch. An jo, bis dann. Ciao!